pangalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang, Huwebes po ngunyan, petsa 30 sa bulan kan Enero 2025. Ini po ang Bareta alas 12. Asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolon. Ako man po si Mardilot, daing iba. Enot sideline sa tayong darakulang mga bareta sa lado lokal. Dugang na 500,000 pesos na pondo sa mga barangay kan Legazpi. Pwede nang ma-avail sa paagi nin mga proyekto sigon kay board member Hisam Ismail. Tulong mga non-government organization kan Muslim community sa Legazpi, inakreditar na kan sangguniang panglungsod kan Legazpi. Insidente na pagbalo na isakay sa puting van ang duwang estudyante sa barangay San Vicente Villar Albay. Ipinabot na kang barangay sa Villar Municipal Police Station sigon kay Kapitan Elianor Diaz. Alcalde Jorem Arcangel kan Jovellar Arbay. Sinugo na ang Jovellar Municipal Police Station na lapagon asin kasuhan ang mga suspect sa mga pang-aabuso sa munisipyo. Sa bareta niya ito sa lado nasyonal, DepEd nagpahayag ni nasigurasyonin pag-aksyon sa kakulangan sa school principal. Pagpasar sa propwestong lakdang sa dagdag na minimum wage, hihidalion na kan Kamara de Representantes. Senate President Jesus Escudero biniltahan ni Davao City Representative Isidro Ungab sa isyukan petisyon sa Korte Suprema kontra sa 2025 national budget. DICT aminado na nadidifisilan sindang ipautob ang SIM card registration law. Sa ibang nasyon, mga polisiya na pigpautob kan Trump administration idinipensa kan White House. Baretang Sports, Kevin Kiambao, makakaibahan sa Gilas, Pilipinas matapos makarecover sa ankle injury. Yan ang headlines kunya sa detalles kan mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa detalles ka mga bareta sa lado lokal, pwede nang i-avail ka mga barangay sa Legazpi ang 500,000 pesos na dugang na pondo para sa saindang mga proyekto. Inan pinag-anunsyo ni board member Hisam Ismail kung sain ang mga kapitan asin konseho kan barangay pwedeng mamili kung sain inda idudugang ang nasabing pondo basado man sa indang pagkakaipo. Kaibanan sa mga proyekto na pwedeng tagamahan kan nasabing pondo ang pagbugtak ng mga street lights, closed circuit television o CCTV, water supply system, acquisition of lot, pagbugtak ng public address system, dugang na pondo para sa mga konstruksyon nin multipurpose building, asin iba pa. Sinabi ni Ismail na nasabing pondo para ligdi, inaprobara na kan sangguniang panlungsod kan Legazpi. Sigong kay Ismail na para sa mga opisyalis kan barangay na mahagad din tabang sa kung paano ang pagproseso kani, pwede sindang magduman sa City Engineering asin City Budget Office dahil sa naisumitir naman digdi ang listahan kan sila mga proyekto. Sidawan ni Don Ismail na katuyuhan kaining daiman madipisilan ang mga opisyal kang barangay na marealisar asin matapos ang sinang proyekto dahil sa kakulangan nin pondo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bio-flu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-bio-flu na. Inakreditar na kan sangguniang panglungsod kan Legazpi ang tulong non-government organization kan Muslim community sa syudad. Ini sa paagi ni Konsehal Joseph Philip Lee, pamayo kan Committee on Accreditation sa konseho. Kaibahan sa mga NGO na ini, ang Albay Muslim Community Leader Association Incorporated, kung saan haloy na ining nagtatabang sa syudad, kada bes na may kalamidad. Light of Hope Ministry International Foundation Incorporated, na nag
nagkukondukta nin mga outreach program sa mga kaakian asin Antiwala Kids and Communities Incorporated na nagtataonin asin nagtatabang sa pangenot na pangangaipukan syudad. Sinabi ni Lee na ang akreditasyon sa grupo ang nagpapahiling nin pagpakusog kan partnership kan LGU Legazpi asin an Muslim community. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home Sitab. Basta Sitab. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Na ipaabot na ninda Kapitana Eleanor Diaz kang Barangay San Vicente o Villar Albay sa Villar Municipal Police Station sa pangenot ni Police Captain Rufino Casagan ang insidente na binalo na isakay ang duwang aki sa sarong puting van sa nakalihis na aldaw. Yan ang ginumpirmar sa DCGB News ni Kapitan Diaz sa pagsasabing personal na isinubol niya ang magurang kanduang aki na magpablatter man sa pulisya kan mangyari para man sa magkakanigong investigasyon. Sinabi ni Diaz na sinisyal nindang pagururon sa ipatura ma-request ang mga otoridad ng kopya ka mga CCTV footage sa mga lugar na posibleng inagihan kan pigsasabing puting van. Sa pagtubod ni Diaz, totoo ang pigtaram kan duwang aki na binalo sindang isakay kan duwang persona nalunad kan van dahilan sa malinaw na pigdetalye kay ni kung ano ang nangyari pon sa pagtao sa inda ng 10 pesos pagkumpensir na magsakay sa van sa pagsasabing ihatod sa indang mga harong. Nakaoron man ni Kapitan Diaz si Tia Basyon nakahiling sa pangyayari kung kaya bako arayo na posibleng totoo managad ang siring na insidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Sinugo ni Alcalde Jorem Arcangel an Jovellar Municipal Police Station sa pangingenot kan bagong hepe kaini na si Police Captain Rufino Casagan na lapagon asin sa ngatanin kaso ang mga suspect sa mga nairirehistrong pang-aabuso sa munisipyo. Ini na ang lakdang ni Arcangel makalihis ang sunod-sunod na insidente nin pang-aabuso kaibahan ang sarong lalaki na nadakop makalihis na lupigan sa 6 anyos na aki kan sa iyang live-in partner, panlulupig kan ama sa 13 anyos na aki asin ang 7 anyos na estudyante na ginumolan sa iyang kaklasing babae. Teorya man kan kapulisan na posibleng epekto ini nin internet asin ang paggamit nin cellphone kan halos gabos na tawo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Mientras tanto mapakondukta ni na joint survey ang konseho kan barangay Kirangay asin suwa kang Kamalig Albay para madeterminaran kung kaysay asin sa inasakopan lugar na pigkakwari kan sarong permiti para sa tamang pagtao kan revenue halidigdi. Ina naging resulta kan pinaapod na pagtiripo ni Provincial Environment and Natural Resources Officer Tess Atos kan Enero 28 kaibana ng mga opisyal kan duwang barangay asin ang permiti. Sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Atos, sinabi kay nina konseho kan duwang barangay na sana ang magkakaigwan ng pag-ururon kuno arin ang schedule kang gigibo na survey tanganing malinawan ang klamar ni Kapitan Emil Graida na laog sa inda ang lugar kung saan nagkakwari alagad ang revenue naglalaog sa barangay Suwa. Sigong kay Atos na kaibanan sa natukar sa meeting naman tampigalat ang survey magkapadagos magiraray ang operasyon kang kwari permiti sa lugar. Mientras na sa giraray na pigpaliwarag ni Atos na nakabase sinda sa mga ipigsumitir na dokumentos kaibana na ang survey plan kung saan ang lugar na pigkakwaan ka mga aggregates nasa takaw kanduang barangay kung kaya ang pigkauninda na mga resibo nakabugtak na barangay Suwa Islas Kirangay na dapat pantay sindang magbabanga kan share halis sa revenue na makukuha di. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Piglinaw ni Albay Provincial Engineer Dante Baclao na ang Department of Public Works and Highways ang direktang nagmamanihar sa pag-irahay asin rehabilitasyon kan Peñaranda Park sa Old Albay District sa Legazpi City. Sa impormasyon na ipinaluwas ni Baclao sa paagi kan Provincial Information Office, ang Provincial Government of Albay o PGA ang solamenteng taga-monitor sana kan progreso kan konstruksyon kan nasabing proyekto. Sa iyang
karkulo, sobra naman sa 60% ang natatapos sa konstruksyon, kaibahan ang paghali sa dating stage, as in konstruksyon kan mga comfort rooms. Sinabi ni Baclao na basado sa itinaong time frame kan DPWH, target na matapos ang proyekto sa pag-ultanan kan mga bulan nin Marso asin Abril ngunya na taon, para man magamit sa Magayon Festival sa Mayo 2025. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Sa iba pa natong baretang lokal, bako usala ka na mga miyembros kan Sangguniang Bayan kang Bakakay Albay, ang napipendyenteng sweldo ka mga empleyado kan lokal na gobyerno kang Bakakay. Inang piglinaw ni Municipal Accountant Maria Ana Baroma, nakalis na ipaapod siya kan konseho para maipaliwanag ang nagbutuan na reklamo kan nagakapira sa nainagi na sa social media sa regular na sesyon kang konseho. Sinabi ni Baroma na bako sa naan LGU Bakakay ang may siring kaining concern kada Enero sa pagkasabing nasa proseso pasinda kang pagsarado kan libro para sa taon 2024, tanganing makabukas girarin ng panibagong libro para sa taon 2025. Sigong kay Baroma, nasangunyan na iproseso na ninda ang sweldo ka mga permanent employee kay banan ang para sa appointed as in elected officials. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Nag-abiso si Konsehal Janero Saclag kan Libon Albay sa mga motorista na magdoble ingat sa pag-agi sa mga tinampo sa Sitio Biak na Bato asin Sitio Dumalagan dahil sa mahalnas asin bako marhay na estado kan tinampo dahil sa mag-agang pag-uuran. Sigon kay Saclag, nagtapyas ang DPW o Department of Public Works and Highways nin diit na porsyon kan bulod para matauanin espasyo ang aagihan kan mga motorista alaga dahil sa namatean na pag-uuran, nagiging delikado ini kun kaya piga-abisohan ang gabos na mag-agi digdi o ang gabos na maagi digdi na mag-ingat. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Niyog-yog ng magnitude 4.0 linog ang probinsya kang Catanduanes kasubagong alas 12:50 nin maaga. Sa Earthquake Information number 2 na pigpaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nairehistro ang pagyugo-yugo kan daga sa sirangan na parte kan Panganiban. May rarom ining 10 kilometros as in tectonic an origin. Katakod kini namatean man ang intensity 1 sa Tabaco City sa probinsya kan Albay as in Karamoan sa Camarines Sur. Intensity 2 naman sa Panganiban as in intensity 3 sa Birac, Catanduanes. Wala man na nairehistrong danyo sa sin aftershock makalis kini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home Kinilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Nasaangatanan nin kasong pagbayolar sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang sarong lalaki na tulak nin illegal na droga makalihis na madakop kan mga personahes kan Legazpi City Police Station kan nakalihis na aldaw. Sigon kay Legazpi City Police Station spokesperson, Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang suspect na si alias Bugoy, 39 anyos, warang agom asin residente kan Purok 1, Barangay 33, Peñaranda. Ang dati nang nadakop kan mga nakalihis na taon dahil sa parehong kaso. Sinabi ni Panya na nakuha sa suspect ang 5.5 gramo nin shabu na may street value na 37,400 pesos. Sa presente, si alias Bugoy ang nasa kustudya ka nasabing hepatura para sa dokumentasyon asin tamang disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang primerong parte po yan kang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Mabalik po kami para sa Bareta Nacional, bakalis lamang po kini. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR.
Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ang syudad, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL,
Wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip. Pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos, SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, siniguro kan Department of Education o DepEd na pigpapanuan kan DepEd ang kakulangan sa school principals. Ini matapos na i-report kan Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2 nakabanga kan mga eskwelahan kan DepEd warang school principals. Base sa report kan EDCOM 2 sa 45,199 na DepEd school sa nasyon, 20,381 sa nadigdi ang igwaning principal. Nangangulugan ini na 24,916 na mga eskwelahan ang warang principal. Pero digdi, nagluwas man na 13,332 na ang mga eskwelahan na may head teachers, mantang 8,916 ang may teacher in charge o TIC, asin 2,337 ang may officer in charge o OIC. 193 man na mga eskwelahan na nasa klasifikasyon kan undefined. Hihidalion kan Kamara de Representantes ang pagbasar kan propwestong lakdang nadagdagan ang minimum wage na may kaibahan na suporta para sa mga saradit na negosyo. Ini ang sinabi ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa iyang pakikipaghuron sa mga leader asin representante kan man iba-ibang labor group sa Social Hall kan Speaker's Office sa Batasan Complex, Batasan Hills. Sinabi ni Romualdez na ang ultimong lay na naipasar para iitaas ang sweldo iyo ang Wage Rationalization Act of 1989 iyo ang ginibo sobra 3 dekada na ang nakaagi as napatunayan na dai ini nagresulta sa sobrang pag-itaas din presyo kan mga barakalon asin pagsarado kan dakul na negosyo. Sinabi niyang kung nagibo ini kan nakaaging panahon, daing rason nata dai ini pwedeng gibuhon ngunyan. Dagdag pa niya na bako sa nang lalangkawan ang sweldo, kundi sisiguruhon man na makakatabang ini sa satuyang ekonomiya. Dagdag pa kan House Speaker na ang nagluluwas na consensus sa House of Representatives
pending ongoing public consultation na kayang dugangan nin 200 pesos kada aldaw ang minimum wage. Sinabi niyang importante na matabangan ang mga ordinaryong empleyado asin magkaigwa nin panggastos ang mga ini na makakatabang man sa pagpaparambong kan ekonomiya. Ikokonsiderar man kan Kamara ang pagtataonin wage subsidy o exemption sa mga micro, small and medium enterprises tanganing dai maapektaran nin marhay ang mga ini sa planong pag-itaas kan sweldo. Bueneltahan ni Davao City Representative Isidro Ungab ang pahayag ni Senate President Chis Escudero na dapat unpig question kang grupo ninda sa Korte Suprema ayo ang General Appropriations Act of 2025 o GAA asin bakuan Bicameral Conference Committee report. Tinawan ni Ungab na hinagad ninda sa Supreme Court na ideklarar na unconstitutional ang bilog na GAA kung sain ang pasyan ninda ayo ang 28 na blankong item sa Bicam report. Anapot ni Ungab kung nga tatanapirmahan asin na-ratify kambilog na Kongreso. Sinabi niya na importante ang Bicam report. Sinabi pa niya ang ini ang produkto kan conference reconciliation kan duwang sanga kan Kongreso. Sinabi pa niya na paano nagkaigwan ng figure sa GAA mantang bako sa ng saro, duwa ang blank items. Tinawan ni Doni Ungab na bako ini an advert in error kundi negligence. Aminado ang Department of Information and Communications Technology o DICT na nadidifisilan sindang maipautob nin tultol ang SIM card registration law. Sa kapihan sa Manila Bay, sinabi ni DICT Secretary Ivan John Uy na kaipuhan talagang mas mahigpit pa ang identity verification. Bago ini, sinabi ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla na daing nagiging epektibo ang nasabing lay dahil daipigre-require ang national ID para maiparehistro ang SIM card. Sigun kay Uy, maski maawot ko ta kan lay na mapautob na o mapundo ang scam, aminado ang sekretary na nadifisilan ining maipautob dahil sa kakulanganin valid identification. Sa man ini sa ipinundo kan DILG na ang pagpalyar na magamit ang national ID sa SIM card o SIM registration, iyo ang naging dahilan para maglakop ang illegal na pogo sa nasyon arog kan kakayanan na makabakal nin ginatos na mga SIM card. Sa iba pa niya itong baretang nasyonal, inapabaran kan Department of Agriculture o DA ang importasyon in breeder, kanding, asin karnero para mapakusog ang kalidad kan livestock asin pakusugon ang sektor ng agrikultura, partikular sa Mindanao. Sigun sa payag na Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., sinabi kaining kamautan kan importasyon in breeder na mapakusog ang genetic quality kan mga hayop asin padakulon ang produksyon ng mga karne. Ididistribute ang mga imported na kanding sa Cebu asin North Cotabato kaibanan ang 155 na ang Lunubian box, 175 Boer box asin 1,190 na Boer Dash. Makakaresibi man ang North Cotabato nin 260 na Dorper Rams asin 4,050 na Dorper Ewes. Sinabi ni Laurel na pamamahalaan ini ka National Livestock Program. Sisiguruhon man na kaipuhan makapasar sa ipinagtalaan na timbang asinidad ang mga hayop asin piglalao man na maabot sa laog ni 90 dias matapos ang bidding process. Ididistribuir na kan Department of Agriculture o DA sa irarom kan vaccination program kontra sa African Swine Fever o ASF ang 32,089 doses nin AVAC live vaccines gikan sa Vietnam. Sigon kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, uminabot na sa 33,000 na urig na sa 11 na banwaan sa 5 probinsya ang nabakunahan. Padagos ang pagbakuna sa 18 na farms sa man iba-ibang banwaan sa Central Luzon, asin Calabarzon, kaibahan ang 10,000 na initial doses na enot na ginamit sa Lobo, Batangas. Mientras na naenot ng inireport kan DA Bureau of Animal Industry o BAI na nagbaba na sa 133 na barangay kan Enero 10 ang numero kan ASF affected barangays gikan sa 225 kan Disyembre kan nakaaging taon.
Sa bareta niya to sa ibang nasyon, idinipensa kan White House ang nagkapirang mga polisiya na ipinautob ni US President Donald Trump. Sa kainito-niting briefing kan White House na pinanginutan ni White House Press Security Caroline Leavitt matapos ang sarong simana, poon kan magtukaw si Trump, pigsaro-saro kay ni ang mga lakdang kan administrasyon ni Trump. Enot digdian pagkapalaya sa mga migrants kung saan solamente kamautan kan gobyerno iyon dagos ng mapalayas ang mga migrants na nahampang sa kaso. Maging ang suspension kan federal funding, iyon sinabi na dahil maapekturan ang mga direct assistance sa mga namamanuan kan Estados Unidos. Baretang sports, ikinaugmakan Gilas Pilipinas ang pag-recover na ni two-time UAAP Men's Basketball Most Valuable Player, Kevin Kiambao. Kinumpirmar ni Gilas Assistant Coach Richard Del Rosario na makakaibahan na si Kiambao sa saindang exhibition game nagigibuhon sa Doha sa maabot na Pebrero. Maabot ini sa Pilipinas gikan sa Korea sa Pebrero 12 asin makakaibahan sa team sa biyahe pasiring sa Doha sa Pebrero 12. Gigibuhon ang exhibition game sa Doha poon Pebrero 14 sagkod 16 kung saan makakalaban ninda ang host country na Qatar, Lebanon asin Egypt. Ang nasabing kawat bilang preparasyon man para sa third window kan FIBA Asia Cup qualifiers kung saan makakalaban ninda ang Taiwan sa Pebrero 20 mantang ang New Zealand naman sa maabot na Pebrero 23. Magigirumduman na nahadit ang Gilas matapos na magsapar nin right ankle injury si Kiambao sa kakusgan kan pagkawat kaini sa Korean Basketball League o KBL kan Enero 12. Sa tuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, naggagamit na ngunyan ang Canada ning kwarta na day basta-basta nagigisi, nadudumog, asin nararaot anuman na temperatura. Sigun sa Canadian government, kumpara sa normal na kwarta na makaskas na nagigisi in kaso matiplok, asin madumog, kakaibahan sa indang presenteng polymer money dahil sa nagagamit sinda ni na highly resistant polymer material para haloy na makapakinabangan kan tawo. Ang nasabing polymer money sa Canada ang waterproof, asin nababagay sa manalain na klase ng temperatura sa nasabing nasyon. Sarong kakaibang atraksyon, ngunyan ang trending sa Kawasaki, Japan. Dahil sa ini ang pinakasadit na escalator sa bilog na Kinakban. May langkaw ining 83.4 centimeters o kapareho nin 5 lakdang nin hagdan. Ginibo ini kan taong 1989 kung saan makalihis ang nagkapirang taon, opisyal na ining pigmidbid kan Guinness Book of World Records bilang smallest escalator sa Kinakban. Enero 30 kan taon 1899 o 1899 kan mabilog ang Supreme Court sa Manila bilang kasalida kan Audiencia Territorial de Manila na pigsuspendir sa parehong aldaw. Ang audiensya ang pinakangalangkaw na korte sa nasyon kamang nakaaging taon. Si Don Cayetano Arellano ang nadesignar na presidente kan Korte Suprema, mentres na si Don Manuel Araulio naman ang presidente kan Civil Branch. Katuwang sinda Don Gregorio Araneta asin Lieutenant Colonel E.H. Crowder. President of the Criminal Branch man sinda Don Raimundo Milleza, Don Ambrosio Renizares, Don Julio Llorente, Major R.W. Young asin Captain W.E. Birkimer. Ang pagbabago kan sistema ginibo para mabawasan ang mga nakakulong na preso sa siyudad kan Manila. Mga tukangin na pang kabilugang sa tuyang alas 12 mga bareta, pinipansin kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 6 oras. Sa pangarang ka nakatuwang niya to sa pagsurat kang bareta, Angel Mostaza, niyaon man sina Jenny Matthew Ballaran, asin Mary Joy Jaresco sa newsroom. Sa laro technical, kaibanan ta po dyan si Ronald Baldo, mantang sa DCGB Social Media Department. Katuwang ta si Jerome Nico Martinez sa tuya pong IT. Hello kay Cristina Misola Diaz. Good afternoon daw po sa mga mahigos na staffs kan Christine's Bukupay, Bicol. Manamit ang Bukupay pag-arong kayo ning malipot-lipot tadi. Good afternoon po and thank you for always watching. Siring man si Daisy Madrid, magandang tanghali po.
Hana Amor, good afternoon po Sir Mar and Ate Jasmine. Si Sir Mark J. Sanchez, kan AHG Farm, dyan po sa San Agustin Salibon, is also watching. Regards to everybody. Bueno, mga tuga, sa para mo kang bilog na tropa ka Mega Force Patrol, kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama.